Si nos bay un rato na e otro sheet, locual mi kier acentua aki nan ta cu tin confianza den Aruba. Aruba sigur a sa di demostra cu e manera ta bisa trabou di nos tur cu nos a logra pa recupera y e confianza aki nos por wak e bek tambe den e mundo financiero. Mi ta bay splica con esaki ta hinca. Si nos mira pa locual cu ta e fianza akinan, Aruba a haya un spread di 2.5, ta poni nan 250 di BPS, dus esey ta basis points spread. Y kico esey ta? Spread ta ora cu bo tin un manera ta bisa, ora bo ta bay hasi un fianza, anto nan ta duna bo un spread basa ariba cuanto risico nan ta kere cu nan lo tin, nan ta core cu bo si nan presta bo cen. Dus si bo risico ta poco, bo spread ta chikito; si bo risico ta grandi, bo spread ta mas hopi. Y aki nan ta interesante pa nos trece dilanti cu locual cu ta ora cu nan e fianza internacional aki cu Aruba ta haya, Aruba ta haya un spread di 2 2.5, dus nan tin asina, pero e ta poni 250 basis points, y esaki ta esun mas abou den historia di Aruba. Paso si nos wak back, e ultimo spread cu nos ta tin, ta na 3.8, dus 308 BPS, y mas interesante ainda ta pa bo mira cu e fianza cu Aruba a haya di Hulanda pa surpasa e pandemia di COVID, su spread mes ta na 360 BPS. Kico ta bisa bo? E ta bisa bo cu pafo di Reino mes, inversionistanan internacional y capital, di locual ta mercado internacional di capital, tin mas confianza den Aruba cu tin confianza den Aruba den Reino Hulandes. Cu mi ta kier a pone esaki pa nos mira bon y pa debate por bay bon tambe aki rato, ora cu tur informacion aki ta conoci, paso mi sa caba cu ta bay bini e critica, pero p'esey tambe m'a prepara pa mi presenta boso nan e hechonan, manera cu nan ta. Si nos por bay back, un otro muestra di confianza demostra den Aruba ta e hecho cu Aruba a busca riba mercado internacional di capital 134,5 miyon dollar y e demanda, pues e resultado di esaki tabata cu inversionistanan a yega y a pone hunto 802 miyon dollar. Kiermen kico esey kiermen? Esey kiermen cu inversionistanan tabata tin hopi mas placa pa ofrece Aruba. Pero, manera indica, anos tabata tin mester di solamente e 134,5 miyon dollar. Kiermen imagina bo, si tabata tin mester mas, claramente lo tabata tin mas, pero ta demostra bo tambe cu nan tin confianza den Aruba. Sino, nunca bo ta logra pa lanta e suma akinan. Mas aun, un otro muestra di confianza den Aruba ta e hecho cu a participa 11 inversionista, dus nan a mustra nan interes pa Aruba, y di esakinan 9 inversionista tabata nobo. Kiermen, cu otro palabra, esaki ta resultado tambe di e roadshow na unda nos tabata einan na e cinco diferente ciudadnan na Merca, caminda nos a papia cu hopi di locual cu ta inversionistanan akinan y bo ta mira nan back cu e resultado caminda cu 9 di e 11 inversionistanan aki ta inversionistanan nobo cu ta deposita nan confianza den Aruba, paso nan a mira e potencial cu Aruba tin, uno, e resiliencia pa por a surpasa e pandemia di COVID, pero tambe e potencial cu ta concentra den e pais akinan. P'esey, akinan bo ta mira e no ta inversionistanan, manera bisa con cu ta, ta inversionistanan grandi, ta Ta kompanianan di seguro, di life insurance nan grandi, pero tambe kompanianan ku ta presta banko plaka. Dus banko riba merkado internashonal nan ta presta plaka. Pues Aruba tin un hopi bon record ayanan i danki na echo ku nos a kumpli tambe den pandemia ku tur lokual ta e debenan di e pais aki, bo ta mira bèk esaki reflehá awe den e konfiansa depositá den Aruba. I mas ku klaro, vários di invershonistanan aki, un otro punto di konfiansa pa mustra, ta ku vários di invershonistanan aki kier a fia Aruba full e suma di 134,5 mion florin, pero stratégikamente nos a skohe pa repartí e suma akinan den e 11 invershonistanan aki pa asina ora nan bo por tene un bon relashon ku tur. Dus einan ta djis pa duna bo un ehèmpel ku tabatin invershonistanan ku kier a tuma full e suma pasobra ku nan tin e konfiansa den Aruba pa por brinda esei na Aruba.